Shalom adik-adik, hari ini kita akan mendengarkan cerita baru yaitu janji Allah kepada Zakaria dan Elizabeth. Apakah ini? Iya, malaikat. Malaikat-malaikat dicipta oleh Allah dan tinggal di surga. Mereka tinggal bersama-sama Allah. Apakah yang mereka lakukan di surga? Mereka memuji Tuhan dengan lagu-lagu yang merdu dan mereka bersiap sedia untuk melakukan segala perintah Allah. Adakah kamu masih ingat cerita Biliam? Pada masa itu, Allah mengutus malaikat untuk memberi amaran kepada Biliam supaya dia jangan berdosa terhadap Allah. Lihat, apakah yang dipegang oleh malaikat? Dia sedang memegang pedang. Malaikat menghunuskan pedang untuk menghentikan Biliam daripada meneruskan perjalanan. Tetapi Allah juga mengutus malaikat-malaikatnya untuk melindungi kita. Masihkah kamu ingat cerita Yakub? Bila Yakub bersendirian di waktu malam, Yakub bermimpi. Bila nampak malaikat turun naik ke surga, bila Yakub bangun, dia amat gembira. Dia gembira karena malaikat-malaikat yang ada di situ melindunginya sepanjang malam. Kadang-kadang, malaikat diutus oleh Allah untuk membawakan berita kepada umatnya. Hari ini kita akan mendengar cerita tentang seorang yang menerima utusan daripada malaikat. Siapakah dia? Marilah kita dengar ceritanya. Di sebuah kota kecil, di kawasan pergunungan, tinggal seorang lelaki bersama istrinya. Lelaki itu bernama Zakaria dan istrinya bernama Elizabeth. Mereka tinggal bersendirian di rumah mereka karena tidak mempunyai anak. Mereka selalu berdoa kepada Allah supaya Tuhan mengurniakan seorang anak kepada mereka. Tetapi Allah masih belum menjawab. Sekarang mereka sudah tua. Tidak mungkin kita dapat melahirkan anak sekarang, pikir mereka. Zakaria seorang imam. Sebagai imam, ada masanya dia akan pergi ke Yerusalem. Dia melayani Allah di dalam bait Allah bersama-sama dengan imam-imam yang lain. Dia menyalakan lilin dan dia mengambil korban-korban yang dibawakan oleh umat Allah dan mempersembahkannya di atas mezbah Allah. Pada suatu hari, tibalah giliran Zakaria untuk berdoa di bait Allah. Tidak ada sesiapa di situ kecuali Zakaria. Semua orang sedang berdoa di luar. Mereka menantikan imam keluar untuk memberkati mereka. Di dalam bait Allah, segalanya sunyi sepi. Zakaria mula berdoa, tetapi tiba-tiba Zakaria ternampak cahaya yang terang. Oh, Zakaria amat terkejut. Wajah malaikat begitu terang, seperti cahaya matahari. Zakaria berasa amat takut. Janganlah takut, Zakaria, kata malaikat. Doa kamu sudah dijawab. Istrimu Elizabeth akan melahirkan seorang anak lelaki dan kamu akan menamakan dia Yohanes. Kamu akan bersukacita bila dia dilahirkan, dan ramai orang yang turut bergembira atas kelahirannya. Bila dia dewasa, dia akan mengajar orang ramai bagaimana hidup mendekati Allah supaya mereka bersedia menyambut kedatangan Yesus. Karena tidak lama lagi Allah akan mengutus Yesus kepada kamu. Bila Zakaria mendengar berita ini, dia menjadi keliru. Kami akan melahirkan anak, pikirnya. Kemudian Zakaria berkata kepada malaikat, bagaimana aku boleh pasti? Aku sudah tua, begitu juga dengan istri aku. Zakaria tidak berapa percaya dengan apa yang dikatakan oleh malaikat. Oleh itu, malaikat memandang Zakaria dengan serius dan berkata, Zakaria, aku Gabriel, utusan Allah. Aku diutus oleh Allah untuk memberitahu kamu berita baik ini. Oleh karena kamu tidak percaya kata-kataku, inilah yang akan terjadi kepadamu, bahwa berita ini benar. Kamu akan menjadi bisu sehingga hari anak kamu dilahirkan. Selepas itu, malaikat Gabriel meninggalkan Zakaria. Sekali lagi Zakaria ditinggalkan bersendirian di bait Allah. Segalanya sunyi sepi. Adakah aku tengah bermimpi? Pikirnya. Tetapi dalam hatinya dia sadar dia bukan bermimpi. Kemudian dia keluar dari bait Allah dan di luar semua orang menantikan dia untuk memberkati mereka. Tetapi Zakaria langsung tidak boleh bercakap.
seperti yang dikatakan oleh Gabriel. Jadi dia hanya mengangkat tangannya dan menggunakan tanda isyarat untuk memberkati orang ramai. Mereka sadar bahwa dia sudah mengalami sesuatu yang sangat luar biasa di dalam bait Allah. Selepas Zakaria selesai dengan tugas-tugasnya, dia cepat-cepat pulang ke rumahnya. Apabila tiba di rumahnya, Zakaria mengambil sekeping kertas dan pensil dan mula menulis. Dia menulis tentang janji Allah yang disampaikan oleh Gabriel kepadanya. Kemudian dia menghulurkannya kepada Elisabet untuk dibacanya. Adakah kamu pikir Elisabet gembira bila dia membaca kertas itu? Ya, Elisabet sangat gembira sekali. Mereka mengucapkan syukur kepada Tuhan dan Elisabet berdoa, "Terima kasih Tuhan, kami mempercayai janji-Mu." Nah adik-adik, ini sahaja cerita kita pada hari ini. Minggu hadapan kita akan mendengar cerita baru, yaitu kelahiran Yohanes. Sekarang kita akan beralih kepada ayat-ayat hafalan. 2 Petrus 3 ayat 9, Tuhan tidak berlambat untuk melakukan apa yang sudah dijanjikannya. 2 Petrus 3 ayat 9, Tuhan tidak berlambat untuk melakukan apa yang sudah dijanjikannya. Terima kasih adik-adik.